Yie aengx zoux jienv zeiv se weic zuqc yie hietv deix Janx se weic zuqc yie gorngv bun nduov lunx deix baan joux baav naaic, Janx waac naaic nduov, mbuo mv bieqc hnyouv wuov deix yaac duqv mangc mienh. Maaih deix nduov mienh waac naaic bieqc hnyouv nyei, mv baac Janx nyei mv bieqc hnyouv nor, mbuo dorh daaih beiv mangc deix nor, mbuo hoqc deix oc, duqv hoqc deix ganh nyungc deix nyei wuov. Mbuo zanc naaiv hnangv gorngv yie ganh yaac mienh waac, mv baac deix baav yie daaih mv hiuv toux. Janx waac yaac daaih mv hiuv oc. Fih hnangv naaiv nor, yie zoux deix jienv bun mienh muoz-doic duqv mangc mbuo, mangc Janx nor mbuo mangc mbuo hnangv jieqv benx mbuo mienh nyei. Hnangv nor, ih hnoi yie gorngv taux se wuov dauh mbuo buatc gu'nguaaic oc, maiv kangv sienx Ziouv setv mueiz oix zuqc kouv weic haaix nyungc? Weic zuqc Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou, Laauc Yaangh Sou caux nduov E^se^ken Sou deix i buonv sou naaic, nduov mbuo nyei eix leiz dongh wuov bung mingh. Yaac mv deix i buonv Ging-Sou yaac ndortv jienv ih zanc dongh mbuo yiem norm ziangh hoc norm qangx naaiv, bun mbuo hoqc hiuv gorngv bun mbuo dauh dauh mienh hoqc hiuv taux gamh nziex Tin-Hungh, horpc zuqc zaangc haaix dauh, horpc zuqc ceng haaix dauh. Mbuo nyei biorngh nor horpc zuqc nqaapv Tin-Hungh nyei yienx fai horpc zuqc nqaapv hieh ga'naaiv yienx fai hieh ga'naaiv fangx mbuo nyei buoz. Aav dangh mbuo buatc gorngv taux gorngv, se gorngv maaih Tin-Hungh nyei yienx nqaapv jienv biorngh mienh naaic, taux hnoi zuqc zeix nyei ziangh hoc naaic, mv deix mienh mv paanv taux ninh mbuo. Mv baac dongh mbuo nyei biorngh caux nqaapv jienv hieh ga'naaiv nyei fangx, hieh ga'naaiv yienx mbuo nyei biorngh fai mbuo nyei buoz wuov deix setv mueiz oix zuqc kouv, mv sienx Tin-Hungh. Mbuo sienx daaih yaac longc duqv zuqc nyei. Mbuo sienx daaih gorngv mbuo mv gaengh duqv goiv hnyouv nor, mbuo yaac longc duqv zuqc mv deix Ging-Sou nyei. Weic zuqc ih zanc naaiv jiex jitv lungh ndiev, mv norm mv jitv lungh ndiev naaiv, mv deix Ging-Sou naaiv gengh nduov oix zuqc zoux bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic gamh nziex nyei, zieqv duqv mbuo nyei Ziouv naaic dongh dauh. Mbuo zaangc wuov dauh se Tin-Hungh, se zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc yaac zien Ziouv, zeix wuom-zingv, zeix koiv, zeix nyungc dongh mbuo dauh Tin-Hungh. Hnangv nor yie buatc mv deix Ging-Sou naaiv longx haic bun mbuo ih zanc nyei jaax lungh ndiev naaiv mbuo nyei mienh nor horpc zuqc dauh dauh hoqc mv deix Ging-Sou duqv hiuv. Laauc Yaangh Sou naaic mv nangc maaih mienh oix doqc camv oc. Haaix dauh yaac mv nangc oix doqc. Mv baac yie oix doqc haic weic zuqc yie doqc camv nzuonx, yie gengh oix doqc haic weic zuqc kuh muangx haic, yaac zoux bun yie gamh nziex nor, yie aengx gauh nitv deix Tin-Hungh nyei wuov. Hnangv nor yie oix bun meih mbuo hoqc liuz caux jienv gamh nziex nitv Tin-Hungh, haaix dauh mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo mangc naaic, mbuo mangc duqv buatc nyei fai? Mbuo doqc. Gorngv yie mangc mv buatc nor, yie daaih mbenc jienv naaiv, yie maaih naaiv oc. Hnangv nor yie gauh hec deix. Mbuo mangc gaax, yie doqc mangc gaax haaix dauh fin-mienh. Mbuo buatc naaiv se nduov Yo^han oc. Yo^han buatc laauc yaangh nyei sic. Se naaiv maaih taux da'yietv norm nzatc da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz mingh taux da'cietv norm mingh. Mv baac ih hnoi yie gorngv nyei gorngv da'hmz, da'luoqc norm nzatc, biomv nzatc, yietc norm nzatc cuotv haaix nyungc hoic mbuo baamh mienh, hoic haaix dauh. Mbuo Tin-Hungh mienh gorngv mbuo sienx longx Ging-Sou laengz nyei waac, naaiv dangh mbuo mangc mienh mbuo buatc liuz, mbuo horpc zuqc ceng mbuo Tin-Hungh oc. Mbuo doqc mangc, dongh nzauh doqc, da'hmz dauh fin-mienh yietv biomv ninh nyei nzatc, yie buatc, Yo^han gorngv yie buatc norm hleix yiem wuov lungh ndortv njiec ndau. Naaiv norm hleix duqv zipv norm forv-zeih, dongh koi wuov norm ndo haic nyei kuotv nyei forv-zeih. Ga'ndiev wuov da'nyeic wuov, wuov norm hleix koi nqoi, kuotv ziouc maaih sioux, maaih douh sioux cutv-cutv nyei cuotv hnangv buov domh douz cuotv sioux nor. Mba'hnoi caux lungh ziouc hmuangx mingh, laaix kuotv cuotv sioux orm jienv. Hnamv daaih mbuo ih jaax mienh nor, yie mbuo gox deix deix nor, dauh dauh duqv buatc nyei. Mbuo buatc jiex mbuo nyei deic-bung buov liangx nyei fai? Yie mbuo deic-bung naaic, yie mbuo yietc norm laangz mienh naaic camv nyei. Liuz zaqv liangx nor, mbuo njiec haaix norm mbong, buov norm mbong diuh geh naaic daaih benx mienh nyei ndeic zaqv nzengc mi'aqv. Taux ninh mbuo buov sioux buov douz hnoi nor, mbuo mangc, za'naaic mba'hnoi za'naaic hmuangx mi'aqv, lungh hmuangx mi'aqv, yaac mv buatc mba'hnoi mi'aqv. Mba'hnoi yaac siqv za'naaic mangc mv buatc, weic zuqc sioux orm jienv oc. Naaiv ninh gorngv weic zuqc sioux orm jienv lungh mangc mv buatc. Hnangv naaic wuov, mbuo buatc mv dauh fin-mienh, mv dauh fin-mienh se wuov Tin-Hungh, Tin-Hungh bun ninh fin-mienh, ninh zoux gong nyei mienh. Yo^han buatc mv dauh fin-mienh njiec daaih dorh norm forv-zeih koi norm kuotv. Saadaan nyei yaac daaih wuonx norm kuotv oc. Wuov dauh jung-hungh, wuov dauh jung, wuov diuh domh naang yaac daaih wuonx norm kuotv. Mv baac mv nzunc naaiv ninh gorngv taux douh sioux. Douh sioux cuotv daaih maaih hnyouv eix leiz, douh sioux cuotv daaih benx ziex nyungc nyei hoic mbuo baamh mienh. Dangh mbuo mangc mingh. Yie mbuo mangc, aengx mangc da'nyeic oc. Da'nyeic naaiv benx wuov, mv zeiz da'faam loh, da'nyeic maiv janx nyei hnangv. Mbuo ganh mangc oc. Da'faam wuov, aengx maaih 12 nyei, aengx maaih 12 yiem douz sioux cuotv daaih, aengx njiec taux ndau. 12 duqv zipv qaqv hoic mienh hnangv 12 ndaangh nyei qaqv nor. Da'feix, maaih waac hatc ninh mbuo maiv bun hoic miev fai haaix nyungc ga'naaiv-zuangx fai ndiangx, kungx haih hoic maiv maaih Tin-Hungh nyei yienx nqaapv jienv biorngh wuov deix mienh hnangv. Haaix dauh oc, maiv maaih Tin-Hungh yienx. Taux hnoi gorngv mbuo mv maaih, mv za'gengh zien ziepc zuoqv sienx, mv maaih Tin-Hungh yienx nqaapv jienv mbuo biorngh hnoi, zuqc mv deix sioux hoic mbuo, 12 oc, longc dueiv hoic mbuo. Mbuo mangc liuz naaiv deix sou naaiv za'gengh gamh nziex nyei, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo haiz liuz, mbuo longx corng, se gorngv mbuo ganh oix doqc nor, mbuo ganh doqc mangc gaax. 12 duqv zipv qaqv hoic dongh maiv maaih Tin-Hungh yienx. Se beiv taux maiv hiuv Tin-Hungh mienh oc. Mbuo mv gorngv haaix dauh, naaiv yaac mv zeiz ganh fiev daaih, naaiv daaih Ging-Sou daaih nor gorngv, se dongh maiv maaih yienx, dongh maiv zeiz Tin-Hungh mienh wuov deix wuov, hoic mv deix mienh. Ih hnoi naaiv daaih mbuo liangv nyei yaac mv zuqc gorngv, mbuo mangc naaiv, mbuo haih mangc Janx deix, mbuo mangc Janx. Liuz dangh mbuo ganh mangc jienv nyei, yie gorngv naaiv daaih hec nyei, yie doqc yaac siepv nyei, weic zuqc maaih 10 kuaaiv zeiv mv baac ninh mv ndaauv nyei, weic zuqc naaiv liemh Janx ninh hietv jienv nor, hnangv mbuo gorngv biaa kuaaiv nor, ninh benx 10 kuaaiv mi'aqv nyei. Ga'dih hnoi nor, jangx ceix nauz gorngv mbuox, se gorngv mv hietv Janx nyei nor, mbuo zoux mienh nyei aengx duqv gauh hlo deix. Hnoi taux yie aengx zoux gauh hlo deix nor, aengx gauh ngaengc deix, weic zuqc ih zanc naaiv mv baac caux faix deix nyei. Naaiv weic zuqc yie oix bun jiu-baang mienh muoz-doic caux jienv hoqc taux hiuv taux gorngv nduov nqa'haav laai hnoi naaic, mbuo maaih yienx nqaapv jienv mbuo biorngh mienh maaih laengz nyei waac bun mbuo, mv duqv namx hnyouv oc, jorm hnyouv, gauh oix zuqc jorm hnyouv, gauh oix zuqc sienx longx, gauh oix zuqc lorz Tin-Hungh. Ninh hatc jienv gorngv dongh hoic wuov, mv maaih Tin-Hungh yienx nqaapv biorngh wuov deix hnangv. Mbuo mv deix naaiv, taux hnoi zungv mv hoic zuqc mbuo wuov. Baac bun mienh muoz-doic nduov mv duqv namx hnyouv, mbuo sienx Tin-Hungh jauv naaic, wuov Janx nyei yaac maaih camv yiemc nyei, yie mborqv jienv wuov nor, se gorngv mbuo oix mangc nor, mbuo ganh aengx, nzuonx mingh mbuo ganh aengx koi mangc doqc camv deix oc. Liuz da'hmz oc, jangx, ok, mbuo mangc oc, da'hmz wuov, mbuo ganh doqc. Oix doqc hnyouv yaac duqv nyei. Daic mi'aqv? Haa? Nor maiv dingh naaiv. Hello, hello. Aengx ziex daaih. Naaic wuov mienh gox mienh daaih hnangv nor, ninh mv baac lauh se ninh daaih hnangv mienh gox mienh nor daaih hnangv nor. Gorngv jeiv sin waac oc. Mbuo mangc wuov da'hmz oc. 12 yaac maiv duqv hoic naaiv deix mienh daic, kungx duqv zeix ninh mbuo 5 hlaax nyieqc hnangv. Mienh zuqc 12 zeix se hnangv zuqc 12 ndaangh danx wuov norm mun. Mbuo mangc gaax, ndongc haaix mun? 12 ndaangh ninh duqv qaqv. Mv deix wuov 12 caux 12 ndaangh naaic gorngv daaih lamh deix bun mbuo haih bieqc hnyouv dorngc oc. 12 duqv qaqv zipv hnangv 12 ndaangh. Hnangv daaih mbuo hiuv 12 ndaangh oc. Mbuo mangc jiex nor mbuo hiuv duqv scorpion nor mbuo hiuv duqv 12 ndaangh daanx mienh naaic za'gengh mun haic. Mv deix mienh nor nziex mv gaengh maaih haaix dauh zuqc daanx jiex, yie ganh yaac mv gaengh zuqc daanx jiex. Gorngv haaix dauh daanx jiex nor hiuv nyei, da'hnangv sapv ngaanc nor mun. Taux hnoi naaic se gorngv maiv oix mv deix 12 ndaangh daanx nor, mbuo zuqc goiv hnyouv sienx longx, yaac zuqc sienx Tin-Hungh. Mbuo sienx daaih mv deix nor mbuo goiv hnyouv hnangv, mbuo zoux horpc Tin-Hungh hnangv. A'jang ndorm Sunc Youz yaac gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh hnyouv, ei jienv Tin-Hungh eix zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac caux zuqc maaih camv nyei, camv nyungc oix zuqc zoux nyei naaiv, mbuo daaih zuqc longc ganh nyungc hnangv. Mv baac hiuv, Naaiv yie gorngv mbuo mienh muoz-doic gorngv liuz wuov, mbuo hiuv duqv 12 ndaangh daanx ndongc haaix mun. Mueiz oc, mueiz zungv Ging-Sou zungv mv beiv taux mueiz. Mueiz zungv mbuo zungv diev mv duqv. Yie faaux jiex mingh zuqc mueiz daanx nzunc yie gengh haiz daic nyei, gengh butv juangv. Wuov nyungc ga'naaiv wuov, mueiz-jeic wuov. Daanx mienh gengh mun haic, 12 ndaangh gauh mun naaic. Se gorngv mbuo mv goiv hnyouv, mbuo mv sienx Ziouv nor, taux hnoi mbuo zuqc mv deix 12, zuqc mv deix wuov 12 daanx mbuo longc daaih hnangv 12 ndaangh qaqv nor daanx mbuo ndongc naaic mun. Se gorngv daanx jiex mienh nor gauh hiuv nor mbuo zuqc gauh goiv hnyouv siepv oc. Mbuo zuqc mun haic. Mv daan jiex mienh nor mbuo haiz ninh mbuo gorngv mun nor mbuo yaac zuqc tiuv hnyouv, zuqc goiv hnyouv. Mv daan gorngv mv sienx nyei mienh hnangv, mbuo sienx nyei mienh yaac zuqc ei jienv zoux. Gorngv mbuo mv ei jienv zoux nor, taux hnoi mbuo haih buangh mv deix jauv. Mv oix bun mienh muoz-doic mbuo sienx gau Tin-Hungh oix zuqc buangh, mv oix bun mienh muoz-doic hnangv nor zuqc buangh oc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih hoqc liuz, mangc liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv ei jienv, ei jienv zoux oc. Liuz mbuo bieqc da'luoqc, mbuo mangc gaax da'luoqc oc. Wuov deix, zuqc nanv jienv an ndau an ndau haic kuv nyei. Da'luoqc, wuov deix biaa hlaax nyieqc gu'nyuoz, mienh oix lorz jauv daic yaac lorz maiv duqv. Maiv noic duqv daic, ninh mbuo oix daic haic aqv, mv baac maiv haih daic. Mbuo mv deix jauv nor, mbuo mienh lunx mienh deix naaic mbuo mv hiuv lorqc. Mbuo caux sin zaangc caux mv maaih baengc kouv nor, mbuo haiz oix ziangh ndaauv nyei. Mv baac mienh gox mienh nzengc yaac haiz gorngv taux mv deix jauv. Nyei gorx ganh yaac ninh hnoi-hnoi mbuox yie, ninh haiz oix daic aqv, kouv haic. Sin mun buoz-zaux mun nyei jauv yangh mv duqv. Naaiv caux baengc deix baav baengc hoic mbuo, mv baac zuqc mv deix ga'naaiv daanx ndongc haaix mun. Oix lorz dorngx daic aqv, hnangv mbuo gorngv oix daic yaac lorz mv buatc daic aqv, lorz mv buatc jauv daic aqv. Mienh gox gorngv daic biaux yie mi'aqv, yie zuqc mv zaaic wuov. Taux hnoi naaic zuqc nyeic, zuqc naaic 12 daanx naaic ndongc naaic mun. Mbuo oix daic haic aqv, lorz mv buatc dorngx daic aqv. Maaih deix mienh naaic yiem seix zaangc naaic kouv gorngv mv norqc duqv daic, ninh mbuo ganh hoic ninh mbuo ganh maengc wuov, laaix ninh mbuo ba'laqc kouv jiex ndaangc. Baengc hoic ninh mbuo, naanc zingh, ga'naaiv ninh mbuo kuonx hnyouv seix zaangc nyei jauv ba'laqc hoic ninh mbuo jiex ndaangc, ninh mbuo za'eix nzengc aqv. Ninh mbuo hoic ninh mbuo ganh maengc. Mv deix mienh naaiv, mv maaih Tin-Hungh yienc nqaapv nyei mienh taux setv mueiz hnoi ninh mbuo zuqc buangh hnangv nor. Ninh mbuo oix lorz jauv daic yaac lorz mv buatc, yaac zuqc mv zaaic oc. Hnangv naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo, Ging-Sou nyei waac laengz jienv bun mbuo, mbuo goiv hnyouv hnangv niaa oc, mbuo sienx Tin-Hungh hnangv, mbuo ei jienv zoux hnangv, mbuo mv zuqc buangh naaiv. Hec nyei bun mbuo. Mbuo oix simv ndutv deix jauv nor, mbuo zuqc hnangv nor ei jienv zoux oc. Sienx dongh zeix lungh zeix ndau, sienx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mv duqv mingh zaangc ganh nyungc oc. Zaangc wuov ndiangx-fangx fai zaangc mbuo ganh buoz zoux daaih nyei nyungc horngh. Dangh yie gorngv taux deix mbuo mienh muoz-doic, mbuo zaangc mv deix jauv mienh taux, zaangc mv nyungc mienh taux setv mueiz hnoi oix zuqc buangh mv deix jauv. Ging-Sou laengz nyei, hnangv hnoi mbuo mv hiuv oc. Ninh mv gorngv ziangh hoc, ninh gorngv wuov norm hnoi, wuov norm hnyangx, wuov norm hlaax. Dangh mbuo zuqc, mbuo duqv buatc mv deix jauv. Da'cietv oc. Ok. Wuov deix biaa hlaax nyieqc gu'nyuoz, ok. Naaiv deix 12 buatc hnangv zorng jienv mingh mborqv jaax nyei maaz nor. Ninh mbuo nyei m'nqorngv ndongx jienv ga'naaiv buatc hnangv jiem-ningv nor. Ninh mbuo nyei hmien hnangv mienh nyei hmien nor. Naaiv nduov Yo^han buatc lungh gaengh nqoi daaih, ninh buatc laauc yaangh nyei sic, ninh ei jienv naaic fiev njiec naaiv daaih. Naaiv ndo nyei oc. Naaiv maaih deix naaiv gengh waac naaiv ndo nyei, mbuo aqc duqv gengh mv gengh corngh longx nor. Mv zeiz gorngv taux hnoi naaiv gengh 12 njang daanx fai haaix nyungc zungv hiuv oc. Mbuo gorngv mbuo oix biaux duqv ndutv nor, oix zuqc simv oc. Oix zuqc ei jienv zoux, sienx Tin-Hungh. Mv gaengh duqv sienx wuov deix, oix zuqc sienx Tin-Hungh. Sienx daaih wuov deix zuqc goiv hnyouv. Ninh gorngv ninh buatc mangc gaax ninh m'nqorngv ndongx jienv ningv hnangv jiem-ningv nor. Hmien yaac hnangv mienh nyei hmien nor, gorngv daaih haiz gamh nziex gorngv oc. Meih buatc ih zanc nyei janx, meih buatc ninh zoux naang naaic, zoux daaih ziex nyungc, buatc waac zoux daaih ndaix ndau lungh fai buatc hnangv ninh mbuo zoux naaiv daaih, zoux daaih eix leiz daaih hnangv deix bun mbuo mangc. Maaih nyungc ga'naaiv naaic ndaix ndau lungh naaic, buatc ndaatv ndaauv gorx, mbuo mangc nangc wuov. Nor mbuo nduov Yo^han fiev jienv naaiv bun mbuo dauh dauh mienh duqv buatc, doqc Ging-Sou mienh, mangc sou mienh dauh dauh zungv duqv buatc nyei, dauh dauh zungv duqv hiuv nyei. Gorngv mbuo ganh mv mangc sou mv doqc sou mv baac maaih mienh dorh daaih doqc, mbuo caux jienv mangc mbuo yaac buatc mbuo yaac hiuv nyei oc. Mv deix jauv naaiv, hnangv nor bun nduov mienh muoz-doic nduov hoqc liuz jangx jienv dingh hnoi mbuo ganh duqv maengx doqc. Weic zuqc nzunc baav naaiv yie gorngv nyei jauv naaic, yie gorngv mv duqv ndortv ndoqv ndongc haaix oc. Mbuo hnangv yie gorngv nor gorngv hnangv nor, mv baac da'ganh dauh gorngv ninh aengx gauh gorngv ndortv ndoqv deix yaac maaih nyei. Ih zanc nduov fin-saeng ninh maaih baengc daaih ninh zoux mv duqv nduov, taan mv duqv Ging-Sou. Yie mbuo biei biaa dauh, yie mbuo buo dauh mienh gox caux jienv ceng nau. Ceng nau ninh wuov longx hnyouv bieqc daaih ceix taan Ging-Sou yietc dauh gorngv nyei ganh yietc nyungc ganh nyungc deix Ging-Sou mv baac yie gorngv nyei yie oix gorngv deix daaih ih zanc mbuo yiem jienv lungh ndiev bun mbuo duqv hiuv hoqc taux gorngv bun mbuo gamh nziex hnangv lorqc. Da'betv, meih mangc 12 nyei mba'biei hnangv m'sieqv dorn nyei mba'biei, nyaah yaac hnangv sienh nyei nyaah nor. Mv gamh nziex fai mienh muoz-doic? Mv duqv gorngv danx mbuo daan mangc zungv gamh nziex nyei. Mba'biei ndaauv nyei, suo-suo nyei, hnangv m'sieqv dorn nyei, nyaah yaac hnangv nda'maauh nyaah nor, nyaah wong yaac norm hlo gorx. Mbuo mv haiz gamh nziex fai mienh muoz-doic? Yie hoqc taux naaiv yie haiz gamh nziex gorx, wuov Yo^han gorngv wuov mv deix waac oc, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo baamh mienh. Ninh koi lungh gaeng daaih bun Yo^han buatc liuz fiev cuotv daaih njaaux mbuo. Yiem seix zaangc nyei naaiv norm baamh gen naaiv mbuo zuqc hoqc gamh nziex Tin-Hungh, hoqc zaangc Tin-Hungh, mv zeiz zaangc ganh nyungc. Hnangv nor mbuox mbuo mienh muoz-doic gorngv mbuo mv gaengh duqv goiv hnyouv mbuo sienx daaih, caux se wuov mv bieqc hnyouv benx, taux gorngv sienx mbuo naaiv gaux aqv fai, mbuo zuqc goiv hnyouv, oix zuqc simv deix jauv naaiv. Da'juov oc, ninh mbuo nyei la'kuotv maaih nyungc ga'naaiv buang jienv hnangv hlieqv-jaapv nor, ndaatv yaac mbui hnangv maaz-cie camv nyei tiux mingh mborqv jaax wuov nor mbui. Qun-qun nyei oc, taux hnoi ninh mbuo daaih naaic. Mbuo mangc ih zanc mbuo mangc nangx fai zinh ndaangc mbuo mangc jiex loz-hnoi zinh ndaangc ninh mbuo mborqv jaax yiem haav Yu^lo wuov bung ninh mbuo mborqv jaax naaic, ninh mbuo mv maaih congx oc, mv maaih congx, mv maaih รถถัง, mv maaih nzangc-ndaix, geh maaz hnangv. Ninh mbuo zorng jienv, zorng jienv deix ga'naaiv mbuo buatc cipv nzoih nzuqc ndaauv, cipv nzoih caang, geh jienv maaz tiux mingh mborqv jaax. Ninh gorngv daaih hnangv nor mbui. Yaac maaih ga'naaiv buang jienv mbuo la'kuotv, mbuo buatc geh maaz janx naaic ninh mbuo zoux nyungc hlieqv-jaapv, buang jienv mbuo nyei la'kuotv naaic, tiux mingh mborqv jaax mbuo deix biu caang daaih naaic nzopv mv bieqc ninh mbuo. Loz-hnoi hnangv nor oc. Ih zanc mv zeiz, ih zanc ninh mbuo wuov guai daaih weic zuqc Tin-Hungh bun za'eix ninh mbuo daaih mbenc ziex nyungc longx gorx. Mv zuqc hnangv nor geh maaz, mv zuqc hnangv nor longc caang, kungx longc congx, nzuqc yaac mv longc, longc congx hnangv. Yaac ga'naaiv longx gorx, ninh mbuo zoux gorx mbenc gorx, Tin-Hungh bun za'eix mbuo Meiv Guoqv naaiv mbenc ga'naaiv longx gorx, mienh muoz-doic. Taux hnoi mbuo hiuv duqv gorngv taux nqa'haav hnoi mv daan gorngv mv deix ga'naaiv, yaac maaih mborqv domh jaax nyei sic oc. Da'ziepc oc, ninh mbuo maaih dueiv hnangv 12 ndaangh nyei dueiv nor, yaac haih danx mienh, se dongh jopv-nyeic nyei dueiv maaih qaqv hoic mienh 5 hlaax nyieqc gu'nyuoz. Mv duqv zoux daic, mv duqv hoic daic, kungx zeix hnangv 5 hlaax nyieqc gu'nyuoz. Ih zanc mbuo haiz 5 hlaax nyieqc haiz lauh gau mv zeiz. Yie haiz kouv gau, zanc haaix nyungc yaac jaaix gau, nduov, mingh daav latc naaic, maaiz aax haaix nyungc yaac jaaix gau, zungv haiz ndongc naaiv kouv nauc, mv duqv doh, mv duqv norm hnyangx dorng bieqc dih hnyangx mangc gaax, bun mbuo njien-youh deix. Mv baac naaiv gauh kouv jiex wuov, gauh kouv jiex mbuo ga'naaiv jaaix oc. 5 hlaax nyieqc gu'nyuoz nor mbuo nziex aqc duqv doh nyei. Gorngv zuqc mv deix 12 ndaangh danx mbuo ziangh hoc, maaih qaqv maaih lingc henv haic, danx mun haic. Mbuo zungv nduov aqc duqv diev oc. Gorngv mbuo mv goiv hnyouv, mbuo nyei biorngh naaic mv duqv nqaapv jienv Tin-Hungh yienx, taux hnoi mbuo zuqc buangh mv deix jauv. 11, aengx maaih dauh hungh gunv jienv ninh mbuo, se hnangv gunv ndo haic wuov norm kuotv nyei fin-mienh. Se dongh gunv ndo haic wuov norm kuotv nyei fin-mienh. Ninh nyei mbuox, Hipv^lu waac heuc, Hipv^lu waac gorngv Aa^mbo^li^yon, wuov dauh fin-mienh nyei mbuox. Tin-Hungh nyei zoux gong mienh. Tin-Hungh liouh ziangx daaih mbenc taux nqa'haav laai hnoi mienh mv muangx waac ninh zeix nyei ziangh hoc. Mbuo laaic gorngv Tin-Hungh naaic, ninh korv-lienh kuv mienh, ninh liemh mienh waaic mienh korv-lienh nyei. Ninh mv korv-lienh oc, mienh muoz-doic. Ninh sou bun zunh doz mienh, mienh zunh buangv lungh ndiev mbuox nzengc mi'aqv. Mienh mv goiv hnyouv, taux nqa'haav lorz ninh mietc nyei ziouc ninh gengh zoux aqv. Ninh oix mietc haaix ninh mietc, oix hoic haaix dauh ninh daaih hoic aqv. Haaix dauh oix zuqc daaih zuqc aqv. Gorngv mbuo mv goiv hnyouv nyei mienh, mbuo haiz liuz mbuo zuqc goiv hnyouv, hoqc hiuv duqv taux gamh nziex Tin-Hungh orqc. 11, 12, 12. Da'nyeic nyungc zeqc naanc, da'nyeic nyungc zuqc zeix nyei sic jiex mi'aqv. Nqa'haav aengx maaih i nyungc zuqc kouv nyei sic oix cuotv. Maaih i nyungc zuqc kouv nyei sic oix cuotv. Wuov deix jiex mi'aqv, douz-sioux jiex mi'aqv, jomc-nyeic jiex mi'aqv, aengx maaih i nyungc. I nyungc maaih haaix nyungc, mienh muoz-doic? Naaiv mv zuqc, naaiv yie mv zuqc porv yaac mv zuqc baeqc oc. Daaih hnangv nor hnangv, naaiv gorngv daaih hnangv nor weic zuqc fin-mienh mienh mangc jienv fiev, wuov, Yo^han mangc jienv fiev daaih oc. Mangc jienv fiev daaih njaaux mbuo. Ninh mbuo mangc 13 wuov oc. Da'luoqc dauh fin-mienh yietv biomv ninh nyei nzatc, yie ziouc haiz maaih qiex yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov norm buov hung nyei jiem-dieh, biei norm gorqv nyei jorng cuotv. Jorng se, gorngv taux jorng naaiv yaac maaih leiz oc. Jorng se hnangv maaih hatc maaz nyei fai? Jorng se benx beiv taux biei dauh zaangc mienh. Wuov deix biei dauh zaangc mienh oix daaih ceux lunc Yu^ndaa Fingx, I^saa^laa^en Fingx, Ye^lu^saa^lem Fingx. Mbuo mangc wuov deix wuov, Se^kaa^li^yaa nor, o, mv zeiz Se^kaa^li^yaa. O, zeiz lorqc, Se^kaa^li^yaa da'1 zaang da'8 taux 21, mbuo mangc naaic mbuo buatc mengh gorngv jorng se maaih haaix nyungc eix leiz, jorng daaih beiv taux haaix nyungc. Mbuo buatc deix wuov, yiem naaic deix Tin-Hungh nyei weic zuqc hmien maengx naaic biei norm gorqv wuov zanc ninh mbuo zoux ziangx norm naaic biei norm gorqv naaic, Tin-Hungh yietc norm gorqv naaic ninh mbuo hietv norm jorng oc. Deix jorng yaac maaih qiex mbui bun mbuo duqv hiuv gorngv maaih haaix nyungc sic cuotv, bun mbuo baamh mienh duqv hiuv taux. Liuz mbuo aengx mangc 14, gorngv siepv nyei, ih hnoi yie gorngv siepv nyei. Naaiv nyungc qiex gorngv mbuox da'luoqc dauh fin-mienh, oix zuqc bungx nqoi yiem domh Yu^fe^ditc Ndaaih, zuqc ndoh jienv wuov deix biei dauh fin-mienh. Naaiv nyungc qiex duqv mbuox fin-mienh, Tin-Hungh nyei wuov gong mienh oc, heuc mingh bungx deix biei dauh fin-mienh cuotv daaih. Bungx cuotv daaih zoux hnyouv. Mbuo mangc 15 wuov, yiem naaiv oc, waac-dau naaiv. 15 oc. Naaiv deix biei dauh fin-mienh ziouc duqv bungx nqoi aqv. Ninh mbuo se liuc leiz ziangx liouh jienv taux naaiv norm ziangh hoc, naaiv norm hnoi, naaiv norm hlaax, naaiv norm hnyangx, weic daix baamh mienh buo gouv nyei yietc gouv. Hnamv daaih Tin-Hungh mv muangx waac, Tin-Hungh korv-lienh fai? Taux nqa'haav laai Tin-Hungh mv korv-lienh. Ih zanc Tin-Hungh bun mienh zunh doz doqc Ging-Sou mbuox mbuo mi'aqv. Mbuo yaac mv goiv hnyouv. Taux nqa'haav laai nor zuqc buangh mv deix sic. Daix baamh mienh buo gouv yietc gouv. Hnangv mbuo gorngv buo gouv hlang naaic, mbuo zorqv yietc gouv cuotv mi'aqv. Ging-Sou gorngv buo gouv hlang gitv jienv naaiv wuonv haic, maiv haih dangx, maiv haih zorqv cuotv dangx. Mv baac buo gouv ninh zorqv gouv cuotv maaih i gouv hnangv. Daic mi'aqv. Hnangv haaix nor mi'aqv, mienh muoz-doic? Aav dangh maaih Ging-Sou mbuox nyei, weic hnangv haaix nor daic. Weic zuqc baamh mienh mv muangx waac m'normh hoz. Mienh Ging-Sou hnoi-hnoi donv jienv mbuox jienv mbuo yaac mv muangx. Mbuo haiz nyei mbuo yaac mv longc. Mienh gorngv mbuo yaac mv oix mingh muangx, mbuo ganh yaac mv oix doqc. Caux hnyouv ngaengc, baaix miuc-fangx, zaangc hieh ga'naaiv, zaangc zienh, zaangc ziex nyungc, mbuo mv gorngv nyungc camv gorx lungh ndiev ga'naaiv. Ih zanc maaih mienh aengx ceux duqv, aengx caux duqv ziex nyungc daaih, ninh mbuo ganh zaangc, ninh mbuo ganh aengx liepc daaih. Loz-hnoi yaac mv haiz jiex, yaac mv buatc jiex. Mv baac ih zanc mbuo buatc ninh mbuo aengx zoux, aengx zoux gorngv ninh mbuo aengx maaih nyungc oix zuqc zaangc, maaih nyungc oix zuqc zaangc, aengx nduov maaih ziex guanh mienh aengx mingh zaangc nyungc. Liemh loz-hnoi mienv ninh mbuo yaac mv zaangc aqv. Tin-Hungh ninh mbuo yaac mv zaangc, ninh mbuo aengx mingh zaangc ganh nyungc. Dongh mv deix mienh aqv, setv mueiz aqv. Biei gouv nyei zuqc daix yietc gouv, buo gouv zuqc daix gouv, maaih i gouv. Mv zeiz gorngv nzengc, caux maaih deix nyei, caux maaih mienh muoz-doic. Nor mbuo mangc 16 oc. Yie haiz gorngv geh maaz nyei baeng maaih mbu'ziex dauh? Yietc zungv maaih i waanc waanc dauh. Geh maaz mborqv jaax baeng. Naaiv gorngv taux loz-hnoi nyei jauv, mv baac ih zanc ninh zungv aengx oix cuotv oc. Maaih i waanc waanc dauh naaic mv zeiz zoqc camv haic. Taux hnoi maaih mborqv jaax nyei sic, maaih zuqc douz-sioux congx nyei sic, maaih zuqc 12 danx nyei sic, maaih longc 12 ndaangh nyei qaqv danx mienh mun kouv, oix daic yaac mv lorqc duqv daic, oix nangh yaac mv haih longx, longx daaih yaac mv haih nangh, mv haih nduov kuh yiem, haaix zanc zuqc zeix jienv yiem. Hnangv naaiv mbuo mienh muoz-doic nduov mangc mv deix Ging-Sou liuz, mbuo zuqc gamh nziex oc. I waac waanc dauh baeng naaiv mbuo maaih haaix dauh haih maaiz? North Korea maaih camv oc, maaih baeng camv. Ih zanc ninh fungx baeng mingh tengx Russia mborqv Ukraine, ninh maaih baeng camv ziex waanc nyei oc. 18, maaz nyei nzuih cuotv, nzuih baeng cuotv daaih nyei douz caux douz-sioux caux hungh zoux buo nyungc zeqc naanc bun baamh mienh zuqc daic buo gouv nyei yietc gouv. Jangx wuov kang aqv, zuqc zeix buo gouv yietc gouv, mv zuqc yaac buo gouv yietc gouv daic gouv mi'aqv. Dongh mv muangx Tin-Hungh waac deix, mv maaih Tin-Hungh nyei yienx nqaapv wuov deix, caux ngaengc, caux ngaengc mv oix muangx. Ih zanc mbuo hiuv duqv nyei maaih camv gorx lungh ndiev mienh naaiv, mv oix muangx Tin-Hungh waac naaiv maaih camv. Mbuo gorngv mbuo Meiv Guoqv naaiv benx sienx Tin-Hungh deic-bung mv baac gu'nyuoz naaiv maaih camv gorx. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei cuotv naaiv yiem naaiv mv baac wuov maengx bung haaix ndau naaic maaih zaangc ziex nyungc zienh camv gorx buangv nzengc. Ih zanc mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo hiuv duqv nyei fai? Kungx Tin-Hungh ganh yiem fai? Maaih miuc maaih zaangc mienv yiem buangv mbuo nyei mungv gu'nyuoz ziex norm dorngx. Hnangv naaic Tin-Hungh caux mv ceix fuqv. Mv ginv jiex hungh jaa aengx liepc leiz daaih goiv Tin-Hungh nyei leiz. Tin-Hungh gorngv zoux mv duqv, ninh mbuo gorngv zoux duqv. Tin-Hungh gorngv mv horpc zoux, ninh mbuo gorngv horpc zoux. Tin-Hungh gorngv mv horpc zorqv gu'nguaaz guangc, ninh mbuo gorngv zuqc zorqv gu'nguaaz guangc. Zorqv gu'nguaaz daix mienh. Mv horpc m'jangc longc m'jangc, ninh mbuo m'jangc longc m'jangc. Mv horpc m'sieqv longc m'sieqv, ninh mbuo m'sieqv longc m'sieqv. Maaih camv nyei lungh ndiev. Daux Tin-Hungh ba'laqc jiex oc. Hnangv naaic taux nqa'haav laai hnoi, buo gouv zuqc zorqv gouv mi'aqv dongh deix. Hnangv naaiv mbuo gengh gamh nziex haic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh oix zuqc ei jienv zoux. Yie mangc 20 wuov oc. Zengc njiec nyei baamh mienh dongh maiv zuqc wuov deix zeqc naanc daix nyei mienh maiv goiv hnyouv guangc ganh nyei buoz zoux daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo corc zaangc mienv fai baaix longc jiem, longc nyaanh, longc dongh, longc la'bieiv, longc ndiangx zoux daaih nyei miuc-fangx, dongh maiv haih mangc duqv buatc, maiv haih muangx duqv haiz, yaac maiv haih mangc duqv buatc wuov deix miuc-fangx. Oix gorngv gauh nqaengc jiex yiem naaiv oc. Miuc-fangx naaic ninh ganh cuotv daaih fai? Mangc mv buatc fai? Miuc-fangx naaic mbuo ganh zoux daaih mangc duqv buatc nyei. Mbuo deic-bung naaic yie buatc ninh mbuo zorqv wuov, zorqv hlieqv wuotv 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 daaih zoux qorng gu'nyuoz daaih ga'nyiec caaix deix hueic zun wuotc, zoux yietc dauh wuov miuc-fangx daaih. An jienv wuov ninh mbuo ganh oix zuqc mingh baaix. Hnoi-hnoi ndorm-ndorm oix zuqc wuov baaix, gueic jienv baaix, mingh buov hung baaix. Naaic haaix dauh zoux daaih? Naaic mbuo ganh baamh mienh zoux daaih. Douz ziec biauv mbuo zuqc guanh guanh nyei mingh gaeng ninh cuotv mingh. Gaeng cuotv ga'nyiec hmien mv bun douz buov zuqc ninh. Naaic ninh tengx mbuo fai mbuo tengx ninh? Mbuo njoux ninh fai ninh njoux mbuo? Mbuo hnamv daaih ninh haih njoux mbuo fai naaic? Ninh haih njoux mbuo, ninh zueiz jienv ga'nyiec zungv douz zungv ziec biauv oc. Aeqv, douz ziec biauv daaux nzuonx mbuo ganh mv biaux maengc corc zuqc mingh gaeng daaih ga'naaiv cuotv ndaangc. Naaic mbuo zoux naaic hnyouv naaic. Mbuo mangc gaax baamh mienh zoux sic naaic, guai fai hngongx oc. Mbuo ganh nyei, mbuo gorngv daaih naaiv ziqc zuiz lungh ndiev mienh nyei, mv baac mv maaih fungc zoux weic zuqc daaih mbuo daaih zuqc gorngv naaiv daaih hnangv nor. Mienv naaic mbuo hnangv nor zoux. Nduov miuc-fangx naaic, miuc-fangx naaic mienv naaic, naaic ninh ganh cuotv daaih fai? Ninh maaih qaqv fai? Mbuo ganh mingh cingv mienh, nziex i biei biaa cin fai, mingh cingv wuov waac fangx mienh waac nzoih mv dauh ca'waaic ong, mv dauh faam-cing buo muoz, waac nzoih nzengc daaih liuz aeqv, aengx heuc ninh mbuo daaih daix dungz daaih heuc ninh mbuo sipv, aengx mingh heuc m'deix mienv daaih bieqc m'deix fangx daaih yiem jienv naaic, ninh mbuo zorqv njunc daaih an jienv longx, mv bun m'sieqv dorn mingh fatv. Ninh gorngv m'sieqv dorn maaih uix, kungx m'jangc dorn cing-nzengc wuov deix mingh muoqv hnangv. Sai ong ninh mingh muoqv hnangv. Haaix zanc mienh lorz ninh zoux sai nor, ninh oix zuqc mingh zorqv, oix zuqc aengx buov zeiv mingh heuc njiec daaih, zorqv daaih buix jienv mingh taux cingx daaih tengx mienh zoux mienv. Mbuo longx hnamv, hnamv daaih lungh ndiev mienh haiz nor, mbuo zaah mangc longx deix, mbuo ganh zoux daaih nyei ga'naaiv. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaic mv zeiz mbuo zoux daaih oc. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic yiem gu'nguaaic lungh, zeix lungh zeix ndau dauh, se doz. Tin-Hungh naaic doz mienh, mv zeiz baamh mienh, yaac mv zeiz haaix dauh nanv daaih, yaac mv maaih haaix dauh haih zeix cuotv ninh, yaac mv maaih haaix dauh haih njoux ninh. Ninh njoux mbuo hnangv. Tin-Hungh naaic mangc mv buatc nyei za'gengh maaih wuov. Mbuo hiuv duqv hnangv nor, corc baaix miuc-fangx zoux mv deix ziex nyungc nyei jaav ga'naaiv, maaih deix longc ndiangx. Mbuo hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh, Mose caux Aalon mingh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung ziangh hoc, biaux taux wuov hietv jienv, Mose mingh jiex mbong zorqv 10 diuh lingc lauh hnangv. Liuz yie wuov ceux lunc nduov Aalon oix zoux dauh, zoux ga'naaiv daaih bun ninh mbuo baaix weic dorh ninh mbuo yienx ninh mbuo jauv. Aalon haih fungc zoux, oix zuqc zoux weic diuc. Nqa'haav Mose njiec daaih zorqv ninh ga'naaiv buov yuqc daaih ziemx wuom bun ninh hopv. Aalon gorngv mbuo baamz zuiz zoux dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh dorh ndongc naaic korv-lienh mbuo. Yiem I^saa^laa^en Deic-Bung zoux nouh ndongc wuov kouv, Tin-Hungh bun Mose caux Aalon bienh mbuo cuotv daaih. Mbuo corc mv oix zaangc. Mose mingh zorqv 10 diuh lingc zuqc mv gaengh taux mbuo aengx zoux cuotv ziex nyungc nyei baamz zuiz ngaengc Tin-Hungh camv gorx, daux Tin-Hungh qiex jiez oc. Nqa'haav nor ninh mbuo mv duqv bieqc wuov Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh ninh mbuo oix zuqc bieqc nyei ziangh hoc. Nqa'haav maaih deix duqv bieqc nyei oc. Hnangv naaiv mbuo mangc yie mbuo mangc 21 oc. Yie jang gorngv mv hietv mbuo naaic, mv baac yie buatc gorngv ninh mv ndortv ndoqv, yie mingh taux 21 mingh. Ninh mbuo maiv goiv hnyouv guangc daix mienh nyei sic. Daix mienh nyei sic, zoux faatv, zoux buang liouh nyei sic, fai zoux zaqc. Mv deix jauv naaiv Tin-Hungh yaac gengh nzorng nyei. Gorngv buatc maaih fiev njiec yiem Ging-Sou naaiv, Tin-Hungh za'gengh mv oix mienh muoz-doic. Hnangv naaiv cingx daaih, wuov, Yo^han cingx daaih fiev jienv naaiv bun mbuo gorngv Tin-Hungh youx haic mv deix jauv. Mv oix mbuo baaix ganh nyungc, oix mbuo zaangc ninh weic zuqc ninh se zeix mbuo nyei Ziouv, zeix mbuo wuov dauh. Liuz naaiv ih hnoi deix nzengc aqv, mv baac yie maaih biei, buo kang setv mueiz, yie doqc naaiv bun mienh muoz-doic muangx, yie doqc hnangv oc, dangh mienh muoz-doic caux jienv muangx. Yo^han, Yaangh Sou 14 zaang da'cietv, da'juov, 11, muangx gaax. Mv deix waac hnangv nor gorngv, Naaiv dauh fin-mienh qiex hlo nyei zunh jienv gorngv, Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, yaac ceng ninh, weic zuqc ninh siemv maanc mienh nyei ziangh hoc taux aqv. Mv maaih. Yie mv zoux, mv kang yie zoux njiec naaiv, nqa'haav yie aengx lorz buatc daaih, yie buatc horpc haic yie naaiv. Yaac ceng ninh weic zuqc ninh siemv maanc mienh nyei ziangh hoc taux. Oix zuqc zaangc zeix lungh, zeix ndau, zeix koiv, zeix wuom-zingv wuov dauh. Haaix dauh? Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo zaangc dauh. Ih zanc mbuo mv deix naaiv ginv horpc aqv, mienh muoz-doic. Mbuo zueiz jienv naaiv, naaiv ginv horpc aqv. Yie mv gorngv gorngv ninh mbuo mv ginv wuov deix mv horpc, mv baac mbuo mv deix naaiv ginv horpc aqv. Mbuo zaangc zuqc mbuo nyei zien Ziouv. Gorngv mbuo ei jienv zoux, mbuo mv zuqc gamh nziex. Taux nqa'haav lorz Tin-Hungh ganh mbuo maaih dorngx njoux. Da'juov, aengx ganh maaih dauh, aengx ganh maaih da'faam dauh fin-mienh gan jienv wuov deix i dauh mingh, qiex hlo nyei gorngv, Haaix dauh zaangc wuov dauh hieh ga'naaiv caux hieh ga'naaiv nyei fangx, yaac nqaapv jienv hieh ga'naaiv nyei yienx, ninh nyei biorngh fai buoz nor, zuqc zeix. Mbuo oix nyei fai? Mbuo ganh ih zanc mbuo ganh longx saah mangc gaax mbuo nyei biorngh maaih haaix nyungc. Maaih hieh ga'naaiv nyei fangx fai maaih hieh ga'naaiv yienx fai buoz, fai mbuo nyei biorngh naaic maaih Tin-Hungh nyei yienx. Yie oix bun mbuo dauh dauh zaah mangc bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei yienx, duqv maaih dorngc, duqv maaih dorngc hieh ga'naaiv nyei fangx fai hieh ga'naaiv nyei yienx yiem mbuo nyei biorngh. Se gorngv maaih, oix zuqc zorqv cuotv. Yie buatc maaih dauh Janx-Mienh zunh doz, ninh gorngv heuc mbuo nyei biauv gu'nyuoz zuqc zaah mangc. Ih zanc lungh ndiev Tin-Hungh siemv zuiz nyei ziangh hoc taux aqv. Oix zuqc zaah gaax mbuo nyei biauv naaic maaih haaix nyungc, caux maaih mienv nyei ga'naaiv fai maaih mv horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh nouz nyei ga'naaiv yiem mbuo biauv naaic oix zuqc zorqv cuotv. Se gorngv mv zorqv cuotv, Tin-Hungh oix mietc. Tin-Hungh mietc mbuo nyei biauv nor, hnamv daaih mbuo maaih dorngx simv fai? Mbuo zuqc zorqv cuotv deix ga'naaiv ndaangc. Se gorngv mbuo maaih, corc maaih hieh ga'naaiv nyei fangx fai corc maaih mienv nyei fangx fai haaix nyungc fai mbuo ganh zoux daaih nyei haaix nyungc. Hnangv mbuo gorngv maaih deix mienh gorngv ninh mbuo maaih pa'jaux orqc, Mbuo deic-bung mienh nor, zinh ndaangc hoc saeng naaic yie mv baac oix gorngv norm ba'jauh. Yie mbuo deic-bung naaic faix nyei ndiux jienv njeiv njeiv, buatc mienh ndiux jienv buatc nzueic gorx yie oix longc mv baac lorz mv duqv oc. Mv baac ih zanc mbuo mangc buatc naaic maiv lamh longc. Gorngv mbuo maaih naaic mbuo zuqc guangc mv duqv siou. Mbuo nyei biauv naaic mv duqv maaih hieh ga'naaiv, duqv maaih haaix nyungc cienh nyei ga'naaiv yiem mbuo biauv. Oix zuqc jangx mbuo nyei nduov yangh loh, zinh ndaangc mbuo yangh loh jauv nyei ga'naaiv haaix nyungc fai yiem mbuo biauv zuqc zorqv cuotv. Yie buatc wuov dauh Janx zuqc ninh doz yie ganh bueix yie hnamv nyei biauv caux maaih haaix nyungc fai ni, hnangv nor naaic zuqc zorqv haaix nyungc cuotv yaac mv hiuv. Mangc yie hnamv liuz yie mv maaih haaix nyungc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh mbuo nyei biauv naaic za'gengh mv maaih nyungc mienv nyei ga'naaiv yiem. Hnamv daaih fioux mbuo hnyouv oc. Hnamv mingh hnamv daaih biauv nor mv maaih, fioux mbuo hnyouv cing-nzengc. Gorngv mbuo cing-nzengc, mbuo zuqc simv ndutv deix jauv. Liuz 11, zeix ninh mbuo wuov guaax douz, jang wuov gorngv taux douz sioux, wuov guaax douz nyei sioux yietc liuz cutv-cutv nyei faaux taux maanc gouv maanc doic. Zaangc wuov dauh hieh ga'naaiv, caux hieh ga'naaiv nyei fangx, caux nqaapv jienv hieh ga'naaiv nyei mbuox nyei yienx nyei mienh, ziangh hnoi ziangh muonz maiv duqv kuh yiem yietc dangh. Ging-Sou yie haiz Janx gorngv mbuox mbuo, mbuo yaac mv horpc zuqc zoux. Mbuo nyei buonv-sin naaiv mbuo longx nyei, Tin-Hungh zeix daaih baeqc nzueic nyei. Ninh mbuo nziepv gau hnyouv ben hnyouv guaax koi daaih naang mv zeiz naang, nda'maauh mv zeiz nda'maauh, lienh lienh nyei. Meih hoic zanc mienh mbuo buatc nyei maaih ziex dauh hnangv nor, mbuo mv gamh nziex fai? Mbuo nyei sin naaic Tin-Hungh zeix daaih hnangv haaix bun ninh hnangv wuov. Mbuo m'jangc daaih benx m'jangc, m'sieqv daaih benx m'sieqv. M'jangc daaih zuqc puix m'sieqv, m'sieqv daaih zuqc puix m'jangc. Daaih horpc nyei, cing nyei, mengh nyei, bun mbuo dorng jaa puix seix yiem seix zaangc zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv naaic, cing nyei, mengh nyei, bun Tin-Hungh mangc zien nyei. Zoux gau mv zien mv jaav nyei, maaih fangx maaih ga'naaiv nziepv nzoih nzengc mbuo nyei sin zaangc. Maaih haaix nyungc maaih m'sieqv dorn gaengv nyei fangx, maaih lomc zaangc hieh zoih saeng-kuv nyei fangx fai norqc mbopv nyei fangx, haaix nyungc maaih deix nziepv nzoih nzengc. Mbuo mv gamh nziex fai? Mbuo nyei sin nziepv nzoih mv deix ga'naaiv. Haaix zanc Tin-Hungh daaih, mbuo nyei sin maaih uix, mbuo nyei sin maaih uix mv horpc Tin-Hungh. Hnangv naaic yie gorngv mbuo mienh doic gorngv nduov, gorngv mbuo jangx gaax mbuo sienx Tin-Hungh lauh mv baac maaih nzunc baav naaic mbuo se haiz korv-fiqv haic. Mbuo se haiz korv-fiqv haic, mbuo loz-hnoi yangh luoqc jauv nyei ga'naaiv caux yiem mbuo nyei biauv, yiem haaix norm dorngx zorqv cuotv. Se gorngv mv maaih, fioux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc, mbenc ziangx. Haaix zanc Tin-Hungh daaih, Yesu gorngv, Yie mingh mbenc ziangx dorngx, yie aengx daaih dorh mbuo daaih. Mbuo gorngv gitv-gitv nyei lungh ndiev taux setv mueiz hnoi, mbuo hnamv daaih setv mueiz hnoi yietc nzunc njunh dangh liemh ndau liemh mienh mingh nzengc, maiv maaih nyungc fai? Mv zeiz hnangv naaic wuov, mienh muoz-doic. Mbuo oix zuqc fioux gorqv-zeic. Tin-Hungh daaih dorh gorqv-zeic, mv zeiz ziangh guanh dorh jienv mingh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv mbuo mienh nyei maengc naaic maaih deix ndaauv maaih deix nangv. Nangv wuov deix ninh Tin-Hungh daaih dorh ninh mingh nziouv. Ndaauv wuov deix Tin-Hungh liouh jienv mingh tin-dorngh zaih. Tin-Hungh dorh mingh, dorh dauh dorh dauh hnangv naaic dorh. Mv duqv gorngv laaic gorngv Yesu daaih yietc nzunc naaiv mbuo norm jiu-baang liemh biauv liemh lungh liemh ndau mingh nzengc, mv zeiz hnangv naaic. Mbuo zuqc mbenc horpc nyei zipv Tin-Hungh. Duqv bieqc dorngc hnyouv zuov jienv taux nqa'haav, lungh mbaang daaih nor ndorqc meih, ninh mbuo daic mbuo daaih zungv daic aqv. Ninh mv zeiz hnangv naaic jauv daic oc, mbuo maaih deix zuqc doh naanc, maaih deix zuqc kouv, zuqc zeix, zuqc mv deix ga'naaiv danc. Mbuo zuqc mbenc ziangx mbuo ganh hnyouv gorngv mbuo yietc dauh naaic puix duqv benx Tin-Hungh mienh, ei jienv zoux ei horpc, zoux horpc Tin-Hungh nyei eix. Muangx liuz mv deix wuov Ging-Sou nyei waac, hoqc gamh nziex oc, mienh muoz-doic. Yie oix mbuox mbuo, mv zuqc hoqc haaix nyungc camv lorqc, hoqc gamh nziex Tin-Hungh nyei gaux aqv. Hoqc haaix dauh gamh nziex Tin-Hungh nor, m'dauh nor ninh hnyouv ninh zungv goiv nzengc aqv. Se gorngv caux mv gamh nziex Tin-Hungh nor, m'dauh mv gaengh tiuv hnyouv. Oix mienh muoz-doic dauh dauh hoqc liuz gorngv mbuo tiuv mbuo nyei hnyouv, goiv mbuo nyei hnyouv zoux horpc Tin-Hungh. Baamh gen haaix nyungc mbuo yaac oix zuqc lorz, oix zuqc yaac oix zuqc zoux, mv baac Tin-Hungh mbuo yaac oix zuqc hnamv, mbuo yaac oix zuqc maaih qangx, oix zuqc fu-sux Tin-Hungh. Yie loc mbuox mienh muoz-doic gorngv, ziangh hoc dauh dauh maaih fih hnangv. Meih duqv nunc dongh nor, dongh norm njang, dongh hnoi hmuangx. Mienh yaac maaih ziangh hoc, mbuo yaac zuqc maaih deix ziangh hoc weic fu-sux mbuo Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh oc. Yaac tengx jienv doic jiu-baang gu'nyuoz dongh diuc hnyouv. Gorngv mbuo juangc mbuo dongh hnyouv naaic nor, mbuo mv dungx za'heix mbuo jiu-baang naaic nduov haih mbaang. Mbuo dongh hnyouv naaic da'maanc se ninh hiaangx jienv hiaangx jienv mingh, bun mbuo nduov laanh guangc laanh nyei zuiz oc. Yie mbuo haaix zanc naaic ndorm yie mbuo gorngv taux daux gaux jauv naaic, bun mbuo laanh guangc laanh nyei zuiz. Mbuo baamh mienh naaiv daaih hnangv mbuo gorngv nor, maaih ziangh hoc mbuo haih gorngv sic zuiz gorx sic zuiz youz, mv baac mbuo zuqc mangc Tin-Hungh nyei hmien. Zieqv duqv Tin-Hungh gorngv mbuo mv zeiz zaangc meih, mv zeiz zaangc yie, mv zeiz zaangc meih. Mbuo yietc zungv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh hnangv. Mbuo zorqv Tin-Hungh daaih an mbuo zuqc hmien liuz, mbuo nyei gorx-youz zoux haaix nyungc sic zuiz mbuo naaic mbuo guangc nqoi. Domh nzoih mbuo horpc fim dongh heix mbuo nyei jiu-baang naaiv, hoqc gamh nziex Tin-Hungh. Ih hnoi yie gorngv se wuov nzengc aqv, doqc mv deix hietv jienv naaiv bun mienh muoz-doic mangc. Gorngv taux bun mbuo, mbuo yiem seix zaangc mbuo zuqc hnangv haaix nor yiem. Nor mbuo daux gaux oc. Hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Yie ganh haaix zanc yaac mangc taux Laauc Yaangh Sou, mangc taux E^se^ken Sou 38, 39, Laauc Yaangh Sou ziangh buonv mingh dorng, kungx gorngv taux nqa'haav laai zuqc buangh nyei jauv. Ziouv fin-mienh biouv mienh nzatc, yietc norm nzanc cuotv nyungc, yietc norm nzanc cuotv nyungc. Gengh wuov, bun yie mbuo baamh mienh gengh horpc zuqc gamh nziex, mv baac yie mbuo maaih deix yaac mv bieqc hnyouv, yaac mv gamh nziex Tin-Hungh, ei yie mbuo ganh nyei eix. Hnangv naaiv yie oix bun deix gorx-youz lomh nzoih caux jienv muangx liuz bieqc hnyouv, gamh nziex Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh hnyouv, fu-sux Ziouv, bun yie mbuo nyei yiem seix zaangc nyei ndopv sin yaac bun yie mbuo duqv baengh orn, mv zuqc mv deix ga'naaiv zeix yie mbuo. Haaix zanc Ziouv daaih dorh yie mbuo mingh yiem tin-dorngh, yie mbuo maaih mbuox yie mbuo, bun yie mbuo diuv, Ziouv dimv mangc buatc yie mbuo meih nyei ziangh maengc daan naaic maaih yie mbuo mv deix mienh nyei mbuox yie wuov nyei. Ziouv daaih dimv mangc yie mbuo mv deix mienh nyei biorngh, buatc dauh dauh maaih Tin-Hungh nyei yienc mborqv jienv yie mbuo mv deix wuov jiu-baang mienh muoz-doic nyei biorngh. Ziouv yaac mv hoic, Ziouv yaac simv jiex. Ziouv oix hoic se hoic zuqc wuov mv maaih Tin-Hungh nyei yienc mborqv biorngh wuov deix hnangv. Hnangv naaiv joux Ging-Sou waac Ziouv bun yie haiz buangv hnyouv buangv eix fu-sux meih, buangv hnyouv buangv eix duqv buoqc zaangc meih, duqv ceng meih, norm-norm leiz-baaix yie mbuo daaih naaiv ceng meih weic zuqc meih maaih qaqv maaih lingc, meih se zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc, dongh yie mbuo baamh mienh, dongh ih hnoi meih ginv daaih mv deix bun yie mbuo zungv zieqv duqv meih, yie mbuo daaih zaangc meih ih hnoi. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun ih hnoi duqv zueiz njiec mienh muangx taux Ging-Sou nyei waac. Bun yie mbuo nzuonx mingh, yie mv haih gorngv mengh, yie mv zeiz cong-mengh mienh, mv baac yie dorh mv deix Ging-Sou fiev daaih bun ninh mbuo ganh caux jienv mangc liuz, bun ninh nzuonx mingh oix hoqc hiuv duqv gamh nziex Ziouv fu-sux meih nduqc dauh hnangv. Ih hnoi laengz zingh Zaangc Diex bun ziangh hoc yie gorngv deix Ging-Sou taan, yie taan mv mengh lorqc, Ziouv, yie se hngongx nyei yaac gox aqv, wuov lotc nzutc gorngv hnyouv yaac hnangv wuov zinh ndaangc Mose ziouc tiux zeih gorngv, yie benx normh yaac ndung gorngv waac yaac mv jauh mienh. Mv baac tov Zaangc Diex ganh longc yie mv deix waac, longc Ziouv nyei waac bun mv deix mienh muoz-doic bieqc hnyouv oc. Ziouv laengz zingh haic. Ih hnoi longc baac mv deix qangx dorh ziqc Ziouv nyei en daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen.